Moipejana go kopile maikutlo a hao ho latela polelo ya letona la sepolesa Bekicele hore sepolesa se hlwaile matlo a lekgolo le metso e meraro a sebediswang ho rekisa dithethefatsi mabatoweng a tsheletseng a Cape Flats. Potso ke hore ebe sebakeng sa heno le na le bothata bo ba dithethefatsi mme le etsa eng ho bolwantsha maikutlo a hao ke ana latela. Ho Facebook Nani Cheba ore mathata a dithethefatsi a hohle empa batho ba tshaba ho tlaleha sepoleseng hobane mabitso a bona ha patwe ebe ba qetella ba le maditswe kapa ba bolailwe. Paul Koto yena ore ka mona ka Sharpeville dibaka tse ding di rekisa dithethefatsi empa sepolesa ha se nke mehato ya ho thibela sena ore ba ipiletsa ho letona Cele ho tswa letsholo. Matshidiso Modipa ore ba teng batho ba rekisang dithethefatsi empa sepolesa se etse letho le rona re le setjhaba re se re nyahame. Mpho Mokoena ho Twitter ore mo ke dulang re na le bothata ba nyaopeng e rekiswa ha bonolo ntle le tshitiso ya letho yena ore sepolesa se etse ho tlala seatla twantshong ya dithethefatsi. Wa o qetela ke Deni Mpinga mme yena ore makeishene a rona le ha o ka tlaleha tshebediso ya dithethefatsi sepolesa se etse letho. Maikutlo a hao ka kgatiso ya video ya WhatsApp ke ana a latelang. Nna me ke leng teng a tshika nting ka tshika re sa le hlonono ha jwale hoba hobane dijile sitsi haholo sitsing sa mabenkele kwana toropong ha ile mona metsane mme re leng teng a thusa ntse le beterenyana ka nnete. Bothata ba dithethefatsi ke go boanela ka gana ha ona mo dithethefatsi di sa nkeng karolo teng. Bohloko ba tsona gore ba bang ha ba dumele e leng batswadi ha ba eletse ka nnete bothata bona ba dithethefatsi ke go boanela hahola ha o sheba dibakeng tse le hore rula ka hare tsona o keke wa ba wa etsa letho o ba re boholo ba batho ba re bele hore ba rekisa dithethefatsi tsena ba na le dikamang tse itseng le maponesa so ha o bebe hore ka nnete o ka ya wa lo tlalla bothata ho jwala ba hore o tswa mo rekisa dithethefatsi o ba ka nnete seo ka nnete o ka sitsa kupisitsa fela tshwene le ka morathaba e tsela molakaladi. Dithethefatsi ke bothata bo boholo ka hara naha ya Afrika Borwa mona mo ke dulang teng ha ke sa bua hoba ha re sana batjha ka baka la dithethefatsi. Re le setjhaba ke le rakara ema ka maoto re re nkela molao matsoho empa re la ra kgalemelwa bohloko ke mmuso hore ska ra ba ra leka re nkela molao matsohong ho salang re reporte sponeseng reporto di entswe empa ke bone hona le diphethoho tse etsahalang hoba setjhaba ntse se fela ke dithethefatsi. Mo e re le buile haholo ka ditshwaelo tsa hao hle.